tongmani o meeting go kita discuss khwlainai kita misa khumlai bono naitoi tai kita sip chubana ni bagi jeng khalika oro sini TWF Agotla Town Committee tai Central Committee ni jeng khorokja khurukju tongo abo je mansak jeng bono subakha tai Chuba mani borok ya bini bagai jeng janjani mani matai no suri lainai tai khulum lainai sini Thakhuk Suman doti no saksori khang khai jong noi tai nang mani biti bo masa thun hunai tai ang jotto nai tong nai rangchak ni tiprasa Thakhuk te bukhuk chong non tribal jotto no nang kobok nai sini Thakhuk Suman chubjaya bo balai khena bin nukhung non jotto siwo bono je janjani mantui subana ni bagibo already agibo QR code do bijak tongo sung STW pungbi bo kobok nai bo dotino nongni jotoni subai jotoni sui mumbai jotoni matai khulo mumbai bo dotina hambui teiwesa bini kormo jibono bini samungo bo samung kahangka khaimanan bagu jung jotto bini bagu sui layan tai chuba layan hambai asukno jung tini bin nogo phai jung bono nai thaiga galai khe jung khatong thogo jung bumarok hamesano jung bini logibo tongo tai sudu bini logia jekono hamya jung khobar man khangka je mantui ke jung thangai chuba layo jung je mansak thangi nai le jang abon bagai jotto bukhuk jongna ba belai hambai tai ang obono kobok nai je nuk nai rok norok jotto nang sini Thakhuk Suman chuba na bagai ang jotto nang kobok jaw hambai